Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo.
Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. TV. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano Worldwide. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Ano pa man? Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outing, by Albay, Sourcing and Cancer Tours. By the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even lip pack, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours, it's always savage with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. Okay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 10 minutos po. Makalihis ang alas 5 na yung pagkaaga. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Hoy! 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 Hi! Hello, good morning. Just maling pagkaagad Bicolandia. Maoran-oran po na pagkaldaw ng Martes. Dahil petsa 18 na po sa bulan na Agosto 2026. Oy, kita po magsabay-sabay. Sundo alas 6 po ng pagka-morning. Hindi po sa tuyang programa nagbabalik sa tuyang pag-iba-iba, ngunyan po tabi na ngunyan po tabi na pagkaldaw ning Martes. Diyan at ini tagamay-gamay muna ning mga alat ka. Sige daw. Nawara so okay. Pag sabay-sabay kita mga tugang sundo po tabi alas 6 ng pagka-morning. Pag-istorya lamang kita magatugang kang mga pangyayari po. Digdi po sa tuyang palibot. Siyempre kasama dyan mga tugang ang mga impormasyon na ipinagpapaabot man sa tuya. Sa tuya iyan napapasadahan. Digdi po sa naugan sa tuyang programa. Oy, saliwat sa pangalan po kan Bilog Fersa, kan Bicol Net TV. Sa panginatian kasamuyang General Manager Maestro Nel Tuon. Siyempre po sa pangalan man kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa laugan sa tuyang programa. Siyempre po ang sa tuyang mga sponsors, walang sawang nagpapaabot po ni pagsuporta man sa tuya, pagtitiwala, siyempre pa kaya po kita makapaghatod ng mga impormasyon. Duman po sa tuya po tabi na mga kababayan. Happy Tuesday morning po sa Gabos. Puwerte ang panahon na no. Puwerte ang panahon. Pag-arog kayo ngayong oras, puwerte pa ang magkupo-kupo ngayon niyo. Istorbo ka man ngaya. Oy, pasensya na. Hindi naman sa tuyang panibagong oras mga tugang, hindi naman sa tuyang bagong schedule natin na ni General Manager nila doon. Wag alas 5 ka ngayon, sundo alas 6. Ika na muna ngayon magtagapukaw kan sa tuyang ngayong mga kababayan. Ika na muna ngayon, oy, ang kabayanan man ano, ang mga mabalik na programa dito sa Bicol Net. I think, muna naman mapuon so 6 to 7. Ni GM na doon, makakasabay nindo siya sa programang ano ba yan? Hoy, action or simpleng doon? Ano ang programa mo, GM? Mabalik naman sa iyong programa. Ang tabayanan po tabi nindo. And also, 7 to 8, yan po dyan ang programa ni Sir Manny Moxea. Ang Servisyo Asinlipano, makakasabay nindo dyan. And sa tuyang pag-iriba man dyan, si Sir Manny Moxea. Yeah? Sa iya mga programang Servisyo Asin Riparo. Pero ako po at sa indong taga-pukaw ha, pagpasensyahan din daw, kung ako pirmi ang mahiling nito pagkaaga. Hindi naman kamulogi. Tayo naman kamulogi kung ako ang matatamura ka dito pagkaaga. Puging-pugi baga sa indong mahihiling ang kasabay nito sa pamahawan. Oy, good morning and happy birthday muna sa Gabos po na nagsisilibra kan sa inda po tabi ng mga
birthday today. Petsa 18. Happy birthday po duman sa mga nagsisilibrar kan sa ilang mga kumpleanyo. Paglingawan ay magpasalamat sa kagurang-nan. Maski na nga ni mga tugang yaon po ang kadiripisilan, masurti man giraray kita. Masurti man giraray kita ta yaon pa namamati ang tapo tabi. Ang difícil kaya mga tugang kundi mo na namamati ang naman lipot-lipot. Siyempre, happy fiesta po sa may mga kapiestahan. Happy anniversary po sa may mga anibersaryo. Siring man mga tugang duman po sa tuyong mga kababayan na yaon po sa manlain-lain na ospital. Di mawala ng pag-asa ha. Di po mawala ng pag-asa. Dawa na nga ni mga tugang. Sabi talaga ni yaon kita sa siring kaan na sitwasyon. Sa tuyang pagiromdong permiso sa tuyong mga kababayan. Permiso na po tabi mag-isip ng positibo ay sa ibong po tabi kan mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot. May mga gandaan. Condolence po tabi And sa tuyang man po tabi na pagkikidumamay. Ano man po tabi sa tuyong mga kababayan. Nagwa po tabi ng mga kamunduan. Nagwa po tabi ng mga gadaan. Sharing kan dati ang programang ini. And ang Bicol Net TV para respond nagpapaabot man kan sa muyang pakikidumamay. Pakikisumarok po tabi sa indong mga kamunduan. Siyempre pwede po kamo magsabay. Magpartisipan din po sa loob sa kuyang programa ngunyan na pagkamanay. Sa paagi iyan kang pagpapadarakan sa itong mga mensahe, komento, sumbong, ipaghanga din pa dyan po tabi sa comment box, comment section na mahihiling po tabi dyan sa indong mga screen. And also, duman po sa mga nakaaram po kan sa kuyang personal na numero, mag-upload tabi, aday na masupog, mag-upload po sa sakuyang numero. Duman sa sakuyang messenger, you can do the same. Kung makalive sa sakuyang personal FB account. But still mga tugang, naka-live naman kita, naka-share na ini. Pwede na nindo ining mahiling. Pwede na po tabi nindo ining upload kini. Pamahawaan. Ang sakuya po tabi na programa ko niya na pagkamunay. Tabi man paki-like and paki-share po, paki-kalat kan sa tuyang programa. Tanganing isipan kan sa tuyang mga kababayan na ang sa tuyang programa nagbabalik na po tabi sa panibagong oras. Sige, at dyan mga tugang, kapag ganay, kwauntaan linya kan pag-asa, tangali ng makatao kita live and direktamente mga tugang hali po sa pag-asa. Ang namamatian ta po tabi, may ginaraman ini sa namamatian tang pag-uuran. Tigdi po tabi sa tuyang probinsya and sa bilog po tabi na nasyon ang apod kanay ang pag-uuran namamatian. Kasi kita digdi sa Bicol region apod kanay dahil kita masyadong mga tugang pigbabaha. Sa duman sa mga ibatang mga lalo na dyan sa Metro Manila kaso hapon pa may mga areas mga tugang na pigbabaha. Dahilan iyan mga tugang kan basahon tala sana taday ta pa man nagko-contact mga tugang so pag-asa alat ka kontak ko ta na tanganing makuha ta mga tugang so detalye mas magayon kaya mga tugang pag nagtataokat na ding weather update is ali mismo
Ali mismo po tabi sa inda. May mga bagay kita mga tugang na dahil ta maisplikan duman sa satuyang mga kababayan an manunungod mga tugang digdi sa kapag kini manunungod mga tugang sa kamugtakan kan panahon. Although warang kamugtakan, although warang kamugtakan mga tugang, kay puhan tayo yan na ipaabot duman sa tuyang mga paraan tabay. And syempre, good morning dyan sa kuyang mga viewers. Nagsusuro si Rickman ngunyan na pagka-morning. Pakiwalat na sana dyan, mag-comment dyan. Tangani po tabi na ma-acknowledge ko po tabi. And sa Induman po tabi na presensya. Sa Induman po tabi na pasensya na ta back to kita manual. Manual kita ngunyan. So mga ikipahita, yaong kita kaya digdi sa studio be. Kaya kung mamahilig dito, sa to yung background, araw kaya, yaong kita digdi sa kuyang sa studio be, wala kita duman sa main studio. Apod kini medyo harayaw kaya yaon mo na kita digdi budabil sa apod kini sa tuyang studio. So nakaantabay-tabi, good morning kung sisay ka man dyan na nakasilip. Tabo mo mag-comment. Sige na, mag-comment ka dyan. Bation ta ka lamang. Magpasalamatan lamang kan sa imo mo na pagsabay. Ngunyan po tabi na pagkaaga. So nagarapot kasubago, pagmata ko, may mga nag-PM sa tuya, nag-message mga tugang, naghapot ko, igwa po tabi ining suspension of classes mga tugang, digdi po sa satuyang probinsya, digdi sa First District of Albay, ay wala pa po tabi as of now, wala pa po tabi kitang nahiling para nababasa mga tugang. Magtubod sa na duman sa mga reliable source ali mismo mga tugang duman sa mga legit na mga page kan mga LGU. Iyan po mga tugang talagang legit iyan. Dahil kamo dyan, baka igwa na naman kamo mabasa dyan na warang klase. Basahon tabi kung saan na lugar. I think dyan po mga tugang sa parte kang Metro Manila. Igwa talaga ni mga nag-canceler na. Bilang antisipasyon iyan mga tugang. Duman sa kapag kini namamatayan po tabi na pag-uuran. Kasuhapon pa talagang makusugsud ang kuros kang uran dyan. Madali na luminangkaw so bulos kan tubig. Kaya igwa po ning mga ipinag-canceler ng klase dyan. Pero digdi po sa probinsya kang Albay, as of now, wala pa kita anak ko ang impormasyon mga tugang, manunungod po tabi sa kansilar, pag-kansilar po tabi kang klase. Pero sabi ito na nga mga tugang, pinimitang pagpangirumdom, duman sa tuyang mga kababayan, namamatayan tabaga sa pag-uran mag-aga. Kung ang area po tabi din daw, pigiling-hiling din dong may paglangkaw, taba ko mapuro parehos ang pag-uran digdi sa tuya, dahil man sa rama. Pero kung sa lugar po tabi din daw, talagang namamatayan din daw nagari apod kini, naglangkaw na sa tubig, or yaon sa paglumoy kan daga, decide na po tabi. Dahil na mag-alat duman sa anunsyo pa, kung nahilingin doon delikado na po tabi ang lugar nindo, mag-preparar na po tabi, maliwanag naman, pwede na isaangat na sa mga importanteng gamit duman sa mga haralangkaw, and sa mga kaakian po tabi, dahil na pagpaklasihon, kung nahihiling po tabi nindo, na delikado po tabi ang sa indong kinamumugtakan. Kaminsan, bako man po tabi pero parehas o turunta. Bako man po tabi pero parehas
Anini, ang pagbulos kang kurada na mamatian po tabi siya sa tuyang mga palibot. Sige, diretso kita mga tugang sa tuyang mga pag-istorya. Kasong bisita ta, hindi po tabi sa probinsya Kangalbay, si Tol Tolentino. Bisita po mga tugang digdi po sa probinsya Kangalbay, si Dole Secretary Francisco Tolentino. Si Tol Tolentino baga mga tugang, siya na pala ang niyan, secretary kan kapag kini Department of Labor and Employment. Yaon siya digdi kasuhapon mga tugang sa probinsya Kanalbay para duman sa ginibong Grand Job Fair 2026 na ginibo mga tugang dyan sa Ibalong Centrum for Recreation. Kadakol sa mga mga job seekers na nagpasiriring duman kasuhapon. And syempre na-hire on the spot mga tugang kan mga employers kung saan naunang bitalang job fair. Igwa po tabi ng kabilugan na 55 mga local employers, as in igwa ng 5 overseas employers ang nagpartisipar mga tugang duman sa ginibong Grand Job Fair kasuhapon in connection iyan mga tugang kan pagsilibrar man kan Ibalong Festival 2026. Kung saan pinanginutan iyan mga tugang ni Dole Secretary Francisco Tolentino ang nasabi ng aktibidad. Kung saan pigtawan doon mga tugang ni Tolentino na ang job fair importante yun na hakbang tangali na mabawasan mga tugang ang kawalan ng trabaho digdi mga tugang sa Bicol. Kung saan ipinaghayag mga tugang na lalauman na magkakaigwan ng mga panibagong serye ng mga job fairs mga tugang sa maabot na Setyembre or Oktubre, tanganing mas dakol mga tugang na mga aplikante ang matawanan ng pagkakataon na makapagtrabaho. Kung saan nagpasalamat man si Legazpi City Mayor Isham Ismail takulaon na tabang po mga tugang ini na job fair tanganing makapagtao mga tugang ng trabaho sa mga Legaspenyo. And bako lang ang naunang bita ng job fair mga tugang bukas po ini. Bako lang po sa mga Legaspenyo. Bako lang po mga tugang sa mga Legaspenyo. Bukas po ini sa gabos po ng mga job seekers sa entire kasi ka man na sa Bigilog na Bicol region. Bukas iyan na naunang bita ng job fair kasuhapon kadakol sa mga natawanan mga tugang ning trabaho ining sa paagi ka ining Grand Job Fair mga tugang na ginibo po mga tugang kasuhapon dyan po sa siyudad ng Legazpi. Kung saan nagpasalamat man mga tugang si Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pidok Garbin Jr. kay Tolentino. Kasuhapon presente man duman sa naunang bita ng aktibidad. Kung saan sigun kay Garbin mga tugang, ang presensya po tabi kan sekretary o kang talihim, malinaw po mga tugang na patunay ang seryosong pagtugon sa pagtugon ng pambansang pamahalaan sa suliranin
pag-abot digdi mga tugang sa mga unemployment digdi po sa satuyang nasyon, lalo na digdi po mga tugang sa Bicol region. Kung saan pinagtawanan doon kan ni Carmen na ang programa mga tugang magbubukas ng mas dakol na oportunidad sa trabaho asin kabuhayan kan mga albayano asin iba pa po tabi ng mga Bicolano. Yun ang ano yung supig sasabi ta. Nadakulaon na tabang po tabi ni natawanan ning pagkakataon magatugang ning tsansa lalo na po tabi itong mga naghahanap po tabi ning mga trabaho. Kaya takulaon magayunon so venue and napano ito nin mga rinibo na ako gini naghahanap po tabi ning trabaho. Okay, sige. Saro iyan sa mga good news mga tugang na aktibidad na nangyari po tabi digdi o sa siyudad kan Legazpi kasuhapon. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, alat kata sige. Alat ka kami nag-message sa tuya. Sige, dyan ka lang. Sige, matugang sa iba pang mga istorya, medyo mga tugang ining nangyayari dyan, medyo makaturo-triste mga tugang. Ini po tabi na nangyayari dyan sa siyudad kan Legazpi. Galipig titisting kay ni ang lider nato, mga tugang, ni COP, kan siyudad kan Legazpi. Halos magkasarunudan mga tugang ang rabire, pang-hold up mga tugang dyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. And kasabay dyan so iba pa po tabi na mga naitala na mga krimen kung saan kan uminaging aldaw makatulkiste mga tugang ta maliwanag pa alas 3 ning hapon igwa nangyaring pang-hold up mga tugang dyan po tabi sa siyudad kan Legazpi. Makaano kinita, aral nila ini dyan sa may dahin ng pipiling lugar mo dyan ang mga masasamang elemento. Kaya ingat-ingat duman po tabi sa tuyang mga kababayan. Maski pwede po tabi mangyari ini. Siguro aral nilang ini duman sa may sipak dyan sa may Old Albay, sa likod ini kan sa likod lang ini kan City Hall, nangyayari mga tugang kanigit sa laing mo dyan ng sipak. Kali nakulang balo ini sa liderato ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag, ang COP mga tugang kan Legazpi City MPS halos may mga nagkakapirang mga incident pala dyan nasundo ngon yan dai pa po tabi na resolbar o dai pa nadadako ang mga suspect sa daw. Correct me if I'm wrong kung nadakop na ba ito po tabi na mga suspetsa daw sa magkasunod-sunod mga tugang na insidente po tabi dyan sa siyudad ng Legazpi. Pero, kung uminaging daw, so ginibuma na aligado na pagpapasabog mga tugang duman sa sarong STL outlet. Sabi na winalatan mga tugang ng Granada pampasabog. Sundo sa gunyan mga tugang dahil pa po tabi. Although may mga CCTV pero so
pagkakakilanlan mga tugang kaini po tabi na mga suspitsado, dahil pa po tabi masusog o dahil pa po tabi nasusog until now. Ngunyan, sa siring kaini po mga tugang na sitwasyon, nakula po tabi na agyat ini sa tuyang mga pulisan, lalo na po sa Legazpi City Police Station, aramdaman na yaon man ang apod kini ang pagpapatrolya. Aramdaman po tabi na yaon man po ang sa inda man na pagigibuman kan sa indang mga trabaho. Alagad igwa po tabi dig mga arog kining mga nakakalusot na insidente. Makahorohan dal ini mga tugang adi sa sarong nagtatalubo mga tugang na syudad. Igwa po tabi ki mga siring kini na mga reported incident. Kaya, and also kay PD, saro ini sa mga kumbaga gustong magbalo. Pagbalo po tabi sa indang mga liderato sa tuyang mga kapulisan. Anong estratehiya ang sa indang pinisir nagibuhod mga tugang? Tangani ng apod kini tangani ng mapuho po ang mga siring po kaining aktibidad. Na nagdadara mga tugang ng kahandalan sa satuyang mga kababayan, lalo na po sa mga gusto magpuro-parasya. Diyan po tabi sa siyudad kan Legazpi. Pag may mga siring mga kaini negative ngayon. Pero sabi ta na, sa ibong mga tugang ka mga maiigot na ihiling taman bagan dyan, mga posted ninda sa indang mga page, talagang yaon man sa indang pagtrabaho. Pero ang hapot sa inpo tabi nagkulang. Ang sa tuyang mga kapulisan pag-abot po tabi digi sa pag-mantinir kang pasi orden, sa inda po tabi ng sasakupan. Kaya, kasi ang siling po kaining mga insidente, malinaw mga tugang na dain na po ning takot. Kaya, just imagine, alas 3 ng pagkahapon, dyan sa may partikan tula-tula. And, so inold up mga tugang, sarong takulang tindahan na pagsadiri pa ini kisarong barangay Kagawad. Just imagine, kung gurano kakusog kang buot mga dugang kani po ng mga mananaot na elemento na magsagibo po tabi ning siring kini. Dawa talatag mga tugang ning mga CCTV. Dawa mga tugang bugtakan dyan ning mga pandiurag siguro mga CCTV na ina po tabi natatakot ining mga mananaot na elemento po tabi sa sosyedad. Siguro, dako lang agyat ini duman sa tuyong mga kapulisan, tangani po mag-isip ng bagong. Yan man, nahiling taman sa pagpapakusog ang mga police visibility, mga tugang, but still, nalulusutan po tabi sila. Ano daw ang magayon nagibuhon kay Neri? Basado sa salaysay mga tugang, kantag sa diri kad tindahan na hinold up mga tugang, nag-abot ini duman sa indang establishmento o sa indang tindahan, ining dumapo tabi na personang ini, lunad po mga tugang ning sarong motorsiklo. Kung saan, ang driver nakasulog mga tugang ning blue t-shirt and nakasulog po mga tugang ning full face helmet. Habang subak ride kini mga tugang, nakasulog man ning black jacket and naka full face helmet. O makatakot talaga pag mga arog na kini, no? Pero may ordinance ang ngunyan dyan sa siyudad kan Legazpi na pagbabawal mga tugang sa pagsulog ning mga helmet pag malaog ka sa mga establishmento. Kung malaog ka kaya sa mga arog kining mga darakulang establishmento, darakulang tindahan,
kay puhan mong alion ang sa imong helmet. Sana mapakusog ini ha. Sarot na ining kumbaga nasa ikatulo na pagbasa mga tugang. Magayon ini kapag napautob mga tugang, tangani ng maibitaran and sharing po kaning mga insidente. Sana dumanman sa mga ibang LGU, munisipyo sa daan, mag-isip man po mga tugang ni sharing kini. Tadakulang tabang mananggal. Sabi ko na nga ni, dawat taltag mga tugang ng mga CCTV kung araw po kayo ni ang sotlog na helmet, full face, negative. Negative mga tugang masususog. Ang CCTV mga tugang for recording ba sa naya? Wala man dyan na pag-identify na uni ngayon taga-arog kayo ng barangay, taga-arog kayo ng lugar. Kaya magayon ining ordinansa pinagpasar dyan mga tugang sa Ciudad Canligaspe na pagbabawal mga tugang duman sa paglaog sa mga establishmento na nakasulog po mga tugang ng mga helmet. Sige. Diretso kita. Tigdi po sa satuyang mga pag-restorya. Sa nagapot, sa lado national man. So, pagpaliparan sana ka mo. So, mga nagmamabot mga tugang na magbuntog sa bida politika. Sa maabot po mga tugang na barangay NSK election. Magpaliparan sana ka mo ta. Kumilik, handang-handa naman po tabi sinda. Wala pa man po tabi ning nagsasabi ning postponement po tabi. Tuman sa eleksyon. Sa ipaman ki pinal. Kumbaga wala paling black and white na nakakaputan mga tugang para po tabi dibdi sa pagpapaliban kan eleksyon sa barangay NSK. Kumbaga so mga nagmamawag, preparar sana po tabi. Preparar sana po tabi ikamo baka at yan diretso ini. Kaya so iba na apod gini nagpapahiling na mga tugang ning pag-interest na makalaog po mga tugang digdi. Nagpapahiling na ning pait ng kulok-kulok ngirit-ngirit mga tugang pagtabang-tabang imantilir na po tabi ninyo. Baka naman kayo pag-abot kan oras manibaguhan sa indong mga kabarangay. Tamili ngayon na postpone ngayon or kaya tamili ngayon ipinagpaliban. Si si kagawad ngayon o kaya nga si kapitan, dahil na ngayon na ninino. Iba, nagbiglang nag-iba do ihip ng hangin. Dapat imantinir nindo yan ha. Laos kida malay mo baga bumigla. Malay mo baga bumigla mga tugang sabiho na diretso. At least mga tugang di po tabi maninbago. So, sa indo po tabi ng mga constituentes. Kaya, sige. Diretso kita mga tugang sa iba pang mga pag-istorya. Ay, digdi sa Fernando Distrito ng Alban. Luway-luway na po mga tugang na na-realisa. Ito po mga tugang na mga programa sa lambang munisipyo. So mga programa mga tugang na kuta na kang inot pa po tabi. Kang inot pa po tabi na mukna. Yan nailing nindo halos wala tuo po mga tugang mga ginigibong mga inauguration. And kaya ito po mga tugang na mga mount sarong ini sarong indikasyon ini mga tugang na talagang iba po tabi ning bagong paglaom
sa mga taga-Pilmer Distrito Canalban. Sa esforsos iyan mga tugang na pigigibo ni Congressman Crisel Lagman. Kaya nahiling ta mga tugang kan mga nakaging aldaw. Igwa po ning mga dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. So bagong multi-purpose building. Pinag-award na po mga tugang sa Barangay San Isidro. Ako lang bagay ini mga tugang na covered court na ini na magagamit po tabi kan sa tuyang mga kababayan. Kada bes po tabi na igwa po ning darkulang pagtilipon magiging venue mga tugang sa mga selebrasyon. And syempre magagamit po mga tugang sa tuyong mga kababayan. Tuyo po tabi na igwa po ning mga kalamidad, pwede sir magibuko na temporary shelter. So may mga party man po mga tugang kan Bakakay, padagos mga tugang sa mga ginibong mga inauguration. And magkagayunan kay ni sa laog mga tugang yung 200 days, makaskas nun yan ang makaskas nun yan ang implementasyon mga tugang. Makaskas nun yan kasi sa laog mga tugang yung 200 days, natatapos tulos po tabi ining mga proyektong ini. Yeah. Yung ining kagayunan kay ni mga tugang. Tulos na mapapakinabangan and nahiling taan mga disenyo mga tugang talagang mga pandiurag na. Magayon na bareta iyan. And also kan nakaaging aldaw man mga tugang dyan po sa Banwaan kang malilipot. Ginibo man ginibo man mga tugang so inauguration kang 2-story building sa San Jose National High School. Kakulang katabangan ini mga tugang duman sa tuyang mga kababayan sa mga estudyante, lalo na po na igwa po ning mga shortage sa mga eskwelahan. Saro po ang San Jose National High School sa mga kadakol na po tabi ning mga estudyante. Kaya dakulang tabang ini duman sa mga nagkakarelasi po tabi diyan sa San Jose National High School. Ay congratulations po tabi sa indo. And also diyan po tabi mga tugang sa may party po tabi kang Kabasa. Sa may party po kang Bakakay. Igwa man ning sa health facility sa Salong Class A hospital. Kaya nakaaging aldaw. And dyan sa may party po mga tugang kan Sugod. Another covered court mga tugang hinibo punta. Ako lang kaugmahan ni punong barangay Isidro Joje Morales. Duman po mga tugang sa pagkakarealisa kan sa iyang kahagadan na magkaigwa po ng covered court. Diyan po tabi sa iyang nasasakupan. Speaking pala mga tugang kan malilipot magayon na balita ini igwa po kita o igwa ning ipinalawas na desisyon ini po mga tugang na pagwalang sala ng Sandigan Bayan or ining pinawalang sala ng Sandigan Bayan si Mayor Sinod Bulante ng Malilipot Albay sa kasong graft. Kung saan sigon mga tugang digdi sa nakuha niya itong impormasyon, ipinagbasura mga tugang kan Sandigang Bayan 5th Division ang kasong graft laban po mga tugang kay Malilipot Albay Mayor Sinod Bulante. Ini po mga tugang matapos na magpasyang nilabag ng prosecution ang kanyang karapatan konstitusyonal sa mabilis na paglilitis ng kaso.
Kung sa mga tugang, sa resolusyon na ipinaluwas kan nakaaging Agosto 14, pinagbigyan ng Anti-Graft Court ang motion ni Bolante na ibasura ang kaso, kung saan inatasan din ng korte na alisin ang whole departure order kontra mga tugang sa alkalde at ibalik ang piyansang kanyang ipinost. Ayon mga tugang sa prosecution, nilabag ni Bolante ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act nang pumasok siya sa illegal na pagbili ng 3 lupain na nagkakahalaga ng mahigit 12 million para po mga tugang sa waste disposal facility. Kung saan wala umanong kaukulang otoridad, geological and environmental assessment bago po mga tugang subuot, binakal, isinagibo po tabi ining pagbakal. Saruin ito man padagos ta ini sa mga o sa agang. Tamagayon kay ni ma-interview taman ng alkalde. Tamagayon na balita ini. Apod kini basta dahil mga tugang digdi sa desisyon na pagbasura sa kaso, malaya na si Mayor Bolante mula sa mga legal na restriksyon kaugnay ng nasabing reklamo. Hindi man ini para kung hiling unta mga tugang an alkalde kad malilipot talaga man na makusog ang paninindugan na ang sa iya po tabi ng mga pagdedesisyon, ang sa iya po tabi na pagigibo dyan sa iyang nasasakupan para po tabi sa kapakanan kan sa iyang mga constituentes. Narumduman ko nga ni during the time mga tugan kan mga pagpapaibakwar or masultihon mga tugang ito po ng mga evacuees din po tabi sa banwaan kang Manilipo. Dahilan mga tugang sa may mga ngunyan baga pinagdecamp na. Pero igwa po lang digdiki ipinag-alokar mga tugang na libreng pabahay po tabi sa inda. Angani ng maibitara na ang pag-install kay ding mga kababayan dyan sa banwaan di Manilipot na magbalik po tabi sa indang mga residensya sa duman po tabi sa may parte kang Calbayog area. Igwa pa lang ki pabahay dyan na pwede nang istaran mga tugang. Kundi, sabi kang alkalde, so iba nga yung mga naka-start duman, abo mag-start duman sa pabahay. Muya magbalik duman sa area ninda, duman sa pamitisan kang bulkan. Pero sabi ta nga ni dakulang bagay ini mga tugang na igwaning pabahay. Tangani ng igwa na po tabi ning bako yan temporary shelter igwa na po tabi ning temporary o bako temporary permanenteng istaran po tabi sila. Kumbaga naman nga yapig pugulan na balik pa duman sa indang mga barangay alagad ini ngayon sa paagi tangani ng matakwanan sinda ning formal na istaran and apod gini dahil na ngayon magparaduro dalagaan kada bes na magkaigwa po tabi ng pag-alboroto po tabi ang bulkan. Ano ngayaan masasabi mo sa waiting? Nahiling mo na yan. Duman ngaya sa murag maniling nag-text sa to duman ngaya sa expose na ipinagpaluwas ni Dimo
tik sa tuya, alat ka. Liwat mga tugang na nagbutwa ang istorya niyan. May mga papangaranan, may nginaranan, may mga bagong pasabog mga tugang manunungod po tabi sa bagay na ini. Kadakol da, yung mga kadakol ngayon yung mga imbuelto ng mga politiko, hindi po mga tugang sa probinsya kang Alba. Pero iba po mga tugang yung mga kapotan, ginaranan mo naman ngayon sana. Ano daw ngayon kung ngaranan mo na itong person behind. So pinakahalangkaw na tamo na rason mga tugang kung natapo tabi, natugutan po tabi ang bagay na ini. Nabuyo naman sila ngayon ibiniklan. Tapos na ngayon. Sangka po na ngayon kung sisiliing mga personang magkasarapat mananggad mga tugang. Sa bagay na ini. Tagani ngayon kumpleto sa likadaw. Kaya, kaso kinulang nakita ng oras mga tugang. Sa aga tayo padagos tayo yan na late ko na kayong nabasa. Iyan na big message mo sa ko. Sa aga tayo padagos tayo yan. Abangan ang continuation kay yan mga tugang. Kung ano dang masasabi ta dyan mga tugang sa bagay na yan. Sige, sa aga, pagbigyan ta ka. At 1 minuto na sila po mga tugang. Bago po lumagapak ang alas 6 ng pagkaaga. O iabangan na nindo ang masunod na programa. Si GM na lang doon sa iya man na programang Hoy Aksyon. Simpleng doon. Masunod na po tabi sa satuyang masunod na po tabi pagkatapos sa satuyang programa. Right? Okay, salamat mga tugang sa pangarap po kang Bilog Pwersa kan Bicol Net TV. O siyempre sa Panginoon po kan sabi General Manager Maestro Nela doon. Sa pangarap lang po tabi kan sa tuyang mga katuwang hindi po tabi sa laog kan sa tuyang programa. Maraming thank you. And syempre po sa mga nagantabay, sa mga nagsunod si Rip man po tabi sa tuyang live broadcast po diyan po tabi na pagkaaga. Okay, maraming thank you. Sabi ta na ngani, padagos po tabi na paki-like, paki-share sa tuyang programa tangani po na mas dakol po ang makahiling kan sa tuya po tabi na programa ko niya ng pagkamanay. Salamat! Oy, salamat po tabi sa inyong gabo. Sa agalimat siring na oras, alas 5 hanggang alas 6 ng pagkaaga sa programang On the Spot. Siyempre mga tugang ako man po tabi sa inyong nakasabay and sa inyong po tabing amigo. Kawin kinis ni mga tugang. God bless and bye. Keep safe, Bicol Lanja. Iringat po kita. Bye-bye. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa crosswalk sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Travel and Tours, your trusted travel partner. We got you covered. The family embark at a outing. By Albay, Sorsigan, Camser Tours. By the city tours around town. For wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even live back, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always savage with a smile. Playbook your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free.
For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyan na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan. Alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa K. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Ang primer distrito kan Albay, kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod ka Bicolano Worldwide.